Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! İnformatsion-analitik programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarovnı selâmlamaqtan memnünim. Selâm aleyküm, Refat ağa! Aleyküm selâm. Siziñ seyircileriñize de, episiñize selâm aleyküm. Çoqtan körüşmedik, sağındıq sizni, sizlernen muzakerelerimizni. O sebepten böyle genel bir sualnen başlamağa ister edim, çünki artıq savaşnıñ Ukrainada devam etkeninden yarım yıldan fazla vaqıt keçti. Siziñ fikiriñizce, endi qırılma noqtası keldimi? Yani Ukrainanıñ taarruz, bu kontrnastupleniye operasyonlarını kerçekleştirgenine baqar ekende, bu qırılma noqtasımı ya da daa yoq? Şimdi dört günden soñra bu savaşın işte bu sıcaq böyle bölgesi başlandığı yedi ay olacaq. Elbette, bu yedi ay devamında çoq şeyler gelip keçti ve Ukraina devlet olaraq ve Ukraina milleti çoq zor günler de ve aftalar da böyle yaşadı. Allağa şükür, bu qorqular, başımıza gelen qorqular biraz şimdi azlaştı ve Ukrainanıñ durumu bugünden bugün, yigirmi dörtünci fevralge baqtığımız vaqıt, çoq iyeleşti, yahşılaştı, çünki Ukrainanıñ etrafında bütün dünya birleşti desek yañlış olmaz ve bu birleşme taraftan çoq yardımlar Ukraina askeri quvetlerine kele, Ukraina devletine kele. Amma bu cenkin böyle qırılma yeri keldimi, kelmedi, şimdi söylemesi çoq zor. Amma añlaşıldı ki, Rusiye bu cenkte ğalebe qazanmaycaq. Mana bunı şimdi bütün dünya añladı ve bu endi bu yerinden endi deñişmeycek. Amma ne qadar uzun cenk devam etecek, bunı şimdi söylemesi biraz zor. Amma Putin ve Putinniñ etrafında olğanlar, Şoygudan başlap, işte, soñki yardımcılarına, Peskovğa qadar, episi er şeyniñ planğa köre ketkenini ve bu taktik taraftan keri çekilme olğanını aytalar. Ne tüşünesiñiz bunıñ ile bağlı? Taktik keri çekilme ola bilemi Rusiye tarafından şimdi? Onlar da kendilerini bütün bu yapqan cinayetlerinen böyle qapqan durumğa ketirdiler ve olarğa şimdi başqa bir şey söylemege ya da başqa bir yollarden davranması mümkün degil ve onlar endi soñunacek işte bu cenkniñ qazanmasına her bir şeyni yapacaqlarını ya da Ukrainanı devlet olaraq kendi kontrolüne alacaqlarını ya da Ukrainadaki bütün bu natsist degen kişilerini, kendileri uydurğan işte bu kişilerini öldüreceklerini olar qaytıp-qaytıp, aylandırıp-aylandırıp söyleycekler. Amma olarıñ endi söylediklerinden o söyledikleri yerine iç gelmeycegi hepisine şimdi bu añlaşıldı. O sebepten olarıñ söylediklerin böyle buradaki ne Ukraina toplumına, ne dünyağa iç bir türlü böyle neticeleri yoq. Gerçekten. Aqiqaten de bu Rusiyeniñ planını mence er kes körmege ister edi, çünki bu künge qadar biñ defalarca deñişti. Men atta tasavur etem, Rusiye mağlübiyetke oğradı, bilmeyim, bir yerde Gaagada mahkeme kete ve Şoygu bu mahkemede turıp er şey planğa köre kete dep cevap bermesi ihtimalı bile bar, çünki bu plan biñ defa artıq deñişti. Ve faqat Putinnen ğaliba çeşit türlü ülke liderleri da körüşmege devam eteler. Yaqında bu Şanhay işbirlik konferansı ötkerilgen edi, siz de yaqından taqip ettiñiz bu konferansı, em çeşit türlü metinler bunıñle bağlı yazdıñız. Ne tüşünesiñiz, yani ale da bu künge qadar Putinniñ elini tutan ve sıqanlar bar? Barlar, barlar öyle, amma ne sebepten öyle yapalar, olarnı köz ögüne almağa kerek. Şimdi bazı ülkeler daa mecburler, işte, kendi aralarına Putinni ya da Rusiyeni kendi aralarına almağa, amma siz de bunı diqqat etmiştirsiñiz ve bunı aslı hepisi kimler. bu toplaşuvğa diqqatnen böyle bir analiz yaptı. Hepisi şimdi kördi ki, Putinniñ eveldeki kibi kendi ne avtoritesi bar, ne de onnen bağlı digerlerde qorqular yoq endi. Amma işte böyle bir kendi ülkeleriniñ meselelerini çezmek içün ve birinciden kene de bu gaz meselesi ya da bu kendi topraqlarında şimdi Orta Asiya ülkelerini alsaq, olarnıñ topraqlarında daa çoq fazla etnik ruslar yaşaylar, Qazahstan misal içün, ya da Qırğızstanda da az degiller. İşte bu sebepten o ülkelerin rehberleri Putinnen işbirlik yapmağa da mecburlar. Amma kete-kete bu Rusiyenen siyasiy işbirlik azlaşacaq ve Türkiye tarafından da şimdi eger köz ögüne alsaq, soñki Türkiye Cumhurbaşqanınıñ tarafından olğan seslendirilgen açıqlamalardan biz çoq şeyler çoq şeylerden haberdar olduq. Misal içün, Qırım işğal etilgen Rusiye tarafından Qırım mıtlaq Ukrainaya qaytarılsın deyip soñunacek Türkiye Cumhuriyetiniñ Cumhurbaşqanı bunı qonuşa ve qonuştığı vaqıt qırımtatar milletiniñ orada kökenli ya da tamırlı millet olaraq haqlarını açıqlay. İşte, elbet, bu bütün bu qonuşmalarğa ya da çetten gelen böyle ricalarğa Putin şimdi böyle red etmege daa potentsialı bar. Amma kete-kete bu potentsial azlaşacaq ve Putin endi Rusiyeniñ başlığı olaraq kendi rolüni yaqın zamanlarda coyacaq kibi böyle bir alğa kelecegini men ümüt etem. Şimdi Türkiye dep aytıp keçtiñiz de, aqiqaten de soñki vaqıtları Türkiye Cumhuriyetiniñ, demek, bu muzakereler saasında yapqan areketlerini, demek, körmemek mümkün degil. Aqiqaten de bir çoq faaliyetler yapıla, mında Ukrainağa kelgen edi, soñra Putinnen körüşken edi. Er alda Putin ve Zelenskıynıñ körüşüvi kerek olğanını em Zelenskıyge, em de Putinge, demek, açıqladı. Keçenleri Putin yapqan açıqlamasında, sanki dersin, o azır, amma Zelenskıy istemey, dep aytıp keçken edi. Siziñ fikriñizce, bu muzakereler etrafında yüz bergen soñki adiseler nenen bağlı? Mına, aqiqaten demi eki taraflı isteksizlik bar ve Erdogannıñ bu muzakereler etrafındaki rolü neden ibaret şimdi? Şimdi men añladığıma köre, bütün bu Türkiye Cumhuriyetiniñ başlığı tarafından seslendirilgen Putinge, Rusiyege teklifler ondan önce Ukraina Cumhurbaşqanı Zelenskiynen qonuşalar. Men öyle duyam, maña öyle öyle körüne. Ve şimdi o körüşüvlerde, Putinnen alıp barılğan körüşüvlerde Erdoğan seslendirilgen teklifler Ukrainanen evelden böyle bir añlaşqan tekliflerge oşay. Ve şu sebepten şimdi burada işte biraz çeşit türlü mehanizmler qullanıla ve hepisi gerçegi ne olğanını yahşı añlay. Amma hepisi kendi rolüni alıp bara, çünki bu rolsüz da mümkün degil, çünki ülkeler tarafından olarnıñ pozisyonları açıqlanması kerek. Bu liderlerin bazı düşünceleri ille seslendirilişi kerek. Ve misal içün, dey ki, sayın Türkiye Cumhurbaşqanı, Putin ve Zelenskiy arasında dialog kerek. Doğru, kerek, bunı hepisi añlay. Ve Zelenskiy de buña qarşı degil. Ve Putin de dey ki, men azırım, amma Zelenskiy istemey. İşte burada hepisi kendi bildiginiñ bildigine esaslanıy da, misal içün, Zelenskiy içün Putinnen dialog, Rusiyeniñ askerleri Ukrainanıñ bütün topraqlarınıñ sıñırından çıqması. Ve Rusiyeniñ yapqan bütün. zararlıqlarğa endi bu kompensatsiya meselesini çezmesi. Ve eger Putin buña azır olsa, şimdi, yarın saba bu masa etrafında delegasyonlar yerlerini alabilirler. Putin içün ise Ukraina Cumhurbaşqanı Zelenskiynen dialog qurması, Moskova istediğini yerine ketirmesi. Qırım Rusiyede qalacaq emiş, Donbass bağımsız ülkeler kibi tanılacaq ve bugündeki işğal etilgen Herson, Zaporojye, daa başqa topraqlar Rusiyeniñ kontrolünde olacaq ve Ukrainanıñ devleti de dersiñ ki, er bir davrandıqlarına Moskovanen evelden kelişecek. Elbette, böyle şartlarğa burada birisi razı razı degil, degil de, burada birisi bunı iç bir vaqıt endi böyle şartlarğa, böyle ultimatumlarğa boysunmaz. Ve işte, amma dialog ille bir vaqıt olacaq. Maña köre, bu dialog ya da tögerek masa dediğimiz vaqıt, işte, Rusiye delegasyonu o körüşüvde bütün yapqan zararlarına, zararları kendisine qabaat olğanı kibi alacaq ve Ukraina topraqlarından ve birinciden Qırım yarımadadan askerlerini çekip alacaq ve burada çeşit türlü añlaşmalar olıp, bu qabaatlarnı silmek içün çoq büyük reparatsiya ve diger böyle işte işler alıp barılacaq. Amma çoqusınıñ, demek, fikirlerine köre ki, mence bu fikirlerde aqiqaten de mantıq payı bar, Putin bunı özüniñ iradesinen yapmaz. Bunıñ içün Putinniñ ölmesi lâzim deyler. Siz nasıl tüşünesiz? Men o künleri bu Kurt Volker degen böyle körümli bir amerikanlı siyasetçi bar ve o söylediğine çoq qoşulam. Bu cenkin soñunacek Putin hayatta olmaycaq kibi böyle söyledi. Amma çoq açıqlamadı, fizik olaraq hayatta olmaycaq yoqsa siyasiy olaraq. Maña köre, fizik de kete bilir. O sebepten, elbette, Putiniñ şimdi bu vazifede saqlandığı vaqıt, elbette, bu söylediğimiz şimdi körüşüvler ve añlaşmalar iç olmaycaq kibi körüne. Amma bilesiñiz, bu dünyada olmaycaq şey yoqtır. Bazı siyasetçiler kendilerin aqılsızlıqlarından öyle bir durumda olalar ki, qalalar ki, ve her bir şeyge azır olalar. O sebepten Putin olmasın, başqası ola bilir, amma bu savaşın soñunda Rusiye bu Ukraina ve Ukrainanıñ etrafındaki olğan bütün bu diger ülkeleriniñ bütün bu sorunlarını yerine ketireceginden menim hiç bir türlü şübem yoqtır. Öyle de olacaq. İnşallah. O sebepten şöyle bir sualim peyda ola. Siziñ fikriñizce, demek, bu kapitulâsyonnı qabul ete bilecek, bu masağa otura bilecek ruslar ve genel böyle seslendirilgen yahşı ruslar barmı? Olar ola bilemi? Siz atta keçenleri, men yañlışmasam, Litvaniyada ötkerilgen, demek, muhalefet rus siyasetçileri konferansına qoşulğan ediñiz. Anda çeşit türlü muzakereler de alıp bardıñız, laf ettiñiz. Nas, ne tüşünesiz bu mesele etrafında? Böyle ruslarğa işanmağa mümkünmi? Şimdi Rusiye devlet olaraq ve bu Putin ve onıñ kibi siyasetçileriniñ davrandıqlarına ne qadar bu Rusiye devlet olaraq şimdi ğayıp etti, bunı Rusiyedeki bazı siyasetçiler añlaylar. Ve bu añladıqlarından, elbette, o qadar endi köreler ki, şimdi tek Putinniñ rejimi yıqılmasından mesele çezilmeycek. Şimdi kelecekte Rusiye devlet olaraq etrafındaki bütün bu qomşularına, qomşu ülkelerine yeni böyle bir qorqular ya da yeni böyle bir basqılar çıqarmacağını bir garanti mehanizmler kerek olacaq. Şimdi bu mehanizmlerin etrafında çoq düşünmeye kerek ve Avropa siyasetçileri fazlası şimdi Rusiye bugündeki sıñırlarda, devlet sıñırların içinde olğanı kibi bu geografiyada saqlanacaq kibi olsa, hiç bir vaqıt bu qomşularına basqınsızlıq böyle garanti Rusiye taraftan olmacaq. Çünki Rusiye qaytıp-qaytıp kene de bu imperialist duyğularına qaytıp kelecek ve kene de qomşularına böyle bir ücüm yapacaq, ataklar yapacaq. Ve o sebepten şimdi Avropadaki böyle körümli siyasetçilerin qafalarında, düşüncelerinde bugündeki Rusiye devleti hem azı üç, dört, beş, altı ayrı bağımsız devletlerge böyle bir paylaşması kerek olğanını qonuşmaya başladılar da ve Rusiyeniñ bu siyasetçilerin içinde böyle fikir fikirlerge qol tutqan bazıları peyda olmağa başlandı. Amma pek çoq azlar. Pek çoq azlar ve şimdi bu Rusiye devletiniñ bu geografiyada, bu sıñırlarda Putinniñ yapqanınen soñki, men söyleycek edim, künleri, amma belki yılları kelgenini ruslar şimdi daa bunı qabul etmege azır degiller. İşte, siz soradıñız, varmı Rusiyede bu kapitulâtsiya ya da böyle kelecekte körüşüvlerge azır olğan siyasetçiler deyip soradıñız. İşte, kim bu Rusiyeniñ devlet olaraq böyle bir parçalanmasına qarşı olmağan siyasetçiler şimdi Rusiyede kendilerini körsetseler, o, öyle soylarından iş alıp barmağa kerek. Amma parçalanırmı, parçalanmaz bu devlet, Rusiye devleti, elbette, burada daa çoq faktorlar ola bilir. Men şimdi demeyim ki, mıtlaq parçalanacaq, amma Bu parçalanmaq sözü de belki doğru degil. Paylaşsa, böyle bir-eki bu büyük bir toprağını şimdi alıp barğan Rusiye devleti ayrı bağımsız devletlerge böyle bir paylaşsa, o vaqıt kerçekten de Rusiye tarafından ve rus milleti tarafından qomşularına kelecekte böyle basqınlar olmacağı körüne. İşte, bunı düşünmege kerek. Bir çoq analistler deyler ki, Putinden soñra rejimge kim kelirse kelsin, demek, Qırımnıñ Ukrainağa keri qaytarılması meselesine qarşı çıqacaq ve atta bugünde-bugün sözde liberal, demek rus siyasetçilerine baqar ekende ve Qırım suali meydanğa kelgen vaqıt olar anda yañı aqiqiy referendum keçirmek kerek olğanı aqqında aytalar ve bunı açıq şekilde seslendireler ki, Qırım sanki dersin er kes içün qırmızı çizgi olaraq qalacaq. Bu mesele etrafında ne tüşünesiz? 24 fevralden soñra bütün bu olğan olayları köz ögüne alıp da ve birinciden Rusiye askerleri tarafından burada yapılğan bütün bu cinayetleri, on biñlernen öldürilgen insanları köz ögüne alsaq, ya da bu raketlernen, bombalarnen atak etilgen yıqılğan şeerleri köz ögüne alsaq, onlarca burada, tek Buça, İrpen, Gostomel, daa bilmeyim, Borodânka, tek olar degil, ya Harkov, ya Mariupol, ya Kramatorsk, ya Dnipro, Herson, Mıkolayiv, İşte, bütün bularnı köz ögüne alsaq, şimdi böyle kelecekte Ukrainanı rehberlik yapqan siyasetçiler çeşit türlü Ukrainanıñ topraq bütünliginen bağlı qırmızı çizgilerge razı olacaqları kibi iç körünmey ve böyle fikir yüretken kişiler çoq yalnışalar. Şimdi Ukrainanıñ topraq bütünligi soñunki metr ya da santimetr. kelincek, birleşecek. Eger bu yapılmasa, buradaki millet hiç bir türlü iktidarğa, siyasetçilerge böyle kerçekten çalışmağa fırsat bermez. Çünki bu acılar, bu qan töküldüğü, deyim da, biñlernen, on biñlernen öldürilgen kişiler şimdi Ukrainanı idare etken kişilerge hiç bir böyle topraqtan bir şeyler Rusiyege ayırmaq içün hiç böyle bir fırsat bermeycek birisine. Aynı zamanda soñki vaqıtları, asıl da soñki sekiz yıl devamında ilk kere Ukraina Qırımğa ücüm etti. Doğrusını kerek aytmağa kerek olsa, Rusiyeniñ Qırımdaki askeriy üslerine ücüm etti. Em başta resmiy bilgiler olmasa da, soñra, demek, açıqlandı. Kene de bu Novofödorovkanı köz ögüne alacaq olsaq ve ya başqa Qırımnıñ bölgelerinde şeerler, insanlar sirenler eşitmege başladı, ava savunma sistemleri çalışmağa başladı. Siziñ fikriñizce, bu yapılğanlarnen Ukraina Rusiyege ve ya Qırımğa, Qırımda bulunğan vatandaşlarğa nasıl mesaj bere? Sekiz sene devamında Ukraina siyasetçileri, rehberleri Kiyev Qırımğa sözden, qonuşmadan çoq kerekli, beklenilgen mesaclar berer edi. Amma sözden. Sabır etiñiz, işğal etilgen topraqları azat etecek, birleşecek, vaqtı kelecek. Elbette, insanlar Bunı çoq memnüniyetnen diñler ediler, em diñleyler bugün de. Ve işte biraz ümütleri saqlanır edi, amma doquzıncı avgustos, soñra, ondan soñra on altıncı avgustos künleri, birinciden siz söylediğiñiz kibi, Bu Novofödorovka yanındaki olğan askeri havalanına ya da on altıncı avgustosta Cankoyun yanında bu qalay olğan köyümizin yanındaki olğan orada askeri deposundaki olğan patlamalar bu söz mesajlarını praktik mesajlarına keçirdi ve insanlar çoq ruhlandılar, çünki Kiyev sözden endi praktik adımlarğa keçkenini kördiler ve bu başlanğıç. Amma insanlar şimdi añladılar ki, kerek olduğı vaqıt Kiyev bu praktik adımlarını pek çoq genleştirecek ve bundan faydalanacaq. Bu demek ola ki, ki bu çatışmalardan, bu uruşlardan soñra, demek insanlar artıq añladılar ki, Qırım da güvenlikte degil, yani anda bulunğan ruslar ve ruslarnıñ ava alanları, bilmem, askeriy stratejik bölgeleri güvenlik ve telükesizlik altında degil ve olar mıtlaqa andan çıqmaq kerek olacaqlar. Amma aynı zamanda artıq Qırımnıñ sadece diplomatik yolnen işğalden qurtarılacağı demek sözü, sloganı da meydandan çıqa dep aytmağa mümkünmi? Yoq, öyle mümkün degil, çünki bu, bilesiñiz, cenk keteyatqanda çoq faktorlar, biñlernen, tamam, yüzlernen faktorlar işke kirişe de ve angi faktor daa çoq pek böyle daa çoq önemli olacaq, o şimdi bilgili degil. Bunı cenkte olğan deñişmeler ya da keteyatqan cenk kösterecek. Şimdi kerçekten de 24 fevral kününecek bizler hepimiz Qırım diplomasi siyasiy mehanizmlerinden azat olunacaq deyip, böyle pozisyonlarda yollarını arar edik. Çünki bu bizim Ukrainada qabul etken etilgen strategiyalarda ve diger qararlarda kösterilmiş edi. Qırım diplomasi işte barış yollarınen azat etilecek. Bu. Qırım platformasınıñ birinci deklarasyonında aynı bu sözler yazılmıştı, Qırım barış mehanizmlerinen ya da barış yollarınen azat etilecek ve bunı köz ögüne alıp bazı ülkeler orada imzalarını qoymuş ediler. Eger orada başqa sözler yazılmış olsa edi, belki de bazıları imzalamaz ediler. Amma 24 fevralden soñra çoq şeyler deñişildi de, amma söylemeye şimdi yoq, endi Qırım tek bu askeri mehanizmlernen azat etilecek, endi diplomasi, siyasiy burada ortada yoq demesi doğru degil. Şimdi biz bugünden bugün o qadar da bilmeyik ki, Qırımnıñ azat etilgeni zaman Rusiyede, Moskovada ya da bilmeyim bu Kremlin içinde, orada Rusiyeni idare etken bu toplumların içinde nasıl o vaqıt durum olacaq, nasıl deñişmeler olacaq, bu bilgili degil bugün. Ve o sebepten öyle olabilir ki, Rusiye askerlerini Qırımdan emir verip, cenksiz oradan alıp çıqarır da ve Qırım öyle azat olabilir. Şimdi bu deyim de çoq bugün daa çoq añlaşılmağan, amma bile ümüt etken faktorlarğa bağlı, Ukrainanıñ o vaqıt durumu, Ukrainanıñ etrafındaki birleşken bütün diger ülkelerin yapqanları ve olarıñ iradeleri çoq şeylerge bağlı. O sebepten şimdi böyle insanlarğa, bilmeyim, işte, diqqat oluñız da, azır oluñız da, yarın öbür kün bütün Qırımğa bombalar, raketler tüşecek de, işte, böyle Qırımnı azat etecek demege iç bir türlü sebep yoq. Amma insanlarğa da söylemege kerek ki, becerdiğimiz qadar, işte, kendimizniñ güvenligimizni orada düşünüñiz ve buña azır oluñız, çünki bazı yerlerde patlamalar da olabilir. İşte, mana, bu Novofödorovka ya da Qalay qasabanıñ yanında ya da Aqyarda bu Rusiyeniñ Qara deñiz flotunıñ ştabın binasında öyle patlamalar oldı. Daa patlamalar olabilir. Amma bizim içün her bir şeyni öyle yapması ki, Qırımda böyle gen-gen cenk olmasın. Maña köre, böyle de, böyle de bu cenk bitecek kibi öyle körüne. Qırımdan ruslar endi soñki bu kendilerin, işte, ruslar kendilerin bu haqlarını devlet olaraq saqlamaq içün askerlerini olar emir verip çekecekler, maña öyle körüne. Qırım platforması dep aytıp keçtiñiz, elbet ki, bu mesele etrafında da biraz laf etmege ister edim, çünki ekinci defa Qırım platformasınıñ zirvesi ötkerildi, bu defa şartlar öyle olğanı sebebinden sadece, demek, bu onlayn formatta keçti, bir çoq ülkeler qoşuldı. Siziñ fikiriñizce, muvafaqiyetli oldımı? Elbette, cenki, cenkin böyle çoq böyle bir işte farqlı, çoq böyle ateşli bölümine baqmayıp, Qırım platformasına qatılğan, qoşulğan devletlerin sayısı ziyadeleşti. Bu birinci. Ekincisi, çoq devletlerin başlıqları ya da prezidentleri, cumhurbaşqanları ya da hükümet başlıqları söze çıqtılar. Bu da çoq böyle bir körümli oldı. Ve menim içün bu em önemlisi, bu toplantıda hep qonuşqanlar hepisi, hepisi, birisi çette qalmadı, işte Qırım azat etilecegini bu Rusiye-Ukraina savaşınıñ böyle bir çoq önemli, amma böyle bir parçası kibi etap, bu cenkin böyle bir işte bir parçası kibi kördiler ve hiç birisi böyle Qırım azat etilmez dey böyle bir şübe çıqarmadı. Hepisi Ukrainanıñ topraq bütünligi bu dünya tarafından tanılğan sıñırlarda tiklenişi. kerek ve bizler söze çıqqanları hepisi bunı söyledi, kerek olğanına qadar yardımcı olmağa azırız ve yardımcı olacaq deyip söz berdiler. Bu birinci toplantıda böyle yoq edi. Amma, bilesiz, bu toplantıda bizlerni, şahsen meni ve men eminim, eger ki meni bu açuvlatsa, demek ki, bir çoq qırımtatarlarımıznı da açuvlatqandır, zira beklentilerimiz kene de bar, elbette ki, Mustafa ağa liderimiz olaraq kene ekinci defa çoq müim ve çoq muvafaqiyetli bir çıqışta bulundı, amma biz siziñ de çıqışta bulunmañıznı bekler edik ve Demek, siziñ çıqışta bulunmamañız bizlerni çoq üzdü, raatsızlattı ve atta meni şahsen açuvlattı. Ne içün böyle? Ya, bilmeyim, neden siz açuvlandıñız, çünki baqıñız. Ya, çünki men bekley edim, siz bizim prezidentimizsiñiz ve mence siziñ aqqıñız edi çıqışta bulunmağa. Şimdi, şimdi burada hiç bir türlü boş yerde biraz tikaran zorlanmağa keregi yoq, bağışlañız, men size añlatırım şimdi bunı. Her bir, her bir devletten, her bir ülkeden şimdi birer söze çıqqan kişi bulundı, ya da prezidentleri, ya da başqanları, ya da hükümet başlıqları, ya da dış iş baqan, baqanları. Her bir devletten, bizim şimdi kendimizin devletimiz yoqtır. Biz Ukraina devletiniñ içinde ve Bizim liderimiz var, Mustafa ağamız, ve orada şimdi eki-üç söz qırımtatarlara verilse edi, bu prinsipler bozulacaq edi. Mustafa ağamıznıñ çıqışuvı kene de bu sene de geçen senedekinden maña köre daa çoq böyle, geçen senesi biraz böyle umumiy edi, çünki insanların biraz bu uyatmaq kerek edi, o sebepten işte bu çakallar içün, çakallar, arslanlar yuqladığı vaqıt işte meydana çıqalar, o vaqıt o qadar böyle ağamız añlattı edi bir seneden soñra, şimdi Mustafa ağamız söze çıqtığı vaqıt dedi ki, bazıları dedi bizim toprağımızı, bizim vetanımızı işte bu bazarlıqqa çıqarmaq içün kendileri azır olğanı kibi köstereler, dedi. Birisiniñ soyadını çıqarmadı Mustafa ağamız. Bazıları Trumpnı düşündiler, çünki 2024 senesi bu Amerika Qoşma Devletlerinde olacaq saylavlarda Trump kene de qazanmağa düşüne ve onıñ Putinnen biraz özel böyle bağlantıları var kibi körüne. Ve dedi ki, ağamız, amma, dedi, öyle düşünen insanlar ya da açıqlağan, açıqlama yapqan insanlar ne o sebepten, ne öyle yapqanlarından bizi bu tamırlı millet olaraq orada qurban kibi ortaya bıraqmaya isteylermi deyip, böyle bir sorağan kibi işte seslendirdi. Ve ondan soñra, Mustafa ağamdan soñra bir, bir işte üç, dört, beş qonuşuvdan soñra Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşqanı Sayın Erdoğan söze çıqtı. Ve onıñ çıqışuvı dersiñ ki, Mustafa ağamın qonuşmasına böyle bir cevap kibi maña böyle oşadı. Amma, elbette, o Mustafa ağamın söylediğini diñlemedi. Diñlese de, bu kendi çıqışuvını erteden yazıp yollamıştı. Amma işte, baqıñız, bu çıqışuvlar bir-birine çoq bağlı oldı ve çoq faydalı oldı. Şimdi bizim hepimizin burada o qadar çoq yapacağımız bar ki, Alla bersin da, milletvekillerimiz kendi işte vazifelerini yerine ketirsinler. Qırımtatar Milliy Meclis azaları ve ayrıca Qırımtatar Milliy Meclis reisi bu bizim ögümizdeki olğan bütün bu yapacaqlarımızı becereyik. Ya da iktidarda çalışqan, baqanlıqlarda çalışqan kişilerimiz. Burada tek Deyim da, alğan vazifelerimizge köre becereyik da ve hepisi böyle bir yere kelse, birleşse, o zaman bunıñ neticesini körürik. Mustafa ağamızın avtoritesi şimdi em Ukrainada, em Ukrainanıñ partnörlarında, diger ülkelerde çoq büyük ve bu avtoriteni qullanmağa bizge em lâyıq, em kerektir. O qadar söylemek istedim. Qırım platformasınıñ kelecegi siziñ fikiriñizce nasıl olacaq ve ya nasıl olmalı, yani Qırımnıñ nevbeteki azat etilüvi yöñelişinde faaliyetleri aynı şekilde mi devam etmeli ya da deñişecek, eger ki arbiy yol aqqında aytacaq olsaq? Şimdi Qırım platforması bu düşünce olaraq böyle bir fikirleşken vaqtında ve ilk bu birinci kontseptsiyaları yazdıqlarımız vaqıt, men o vaqıt bir toplantıda, men hatırlayım, bu toplantı Ukraina Dış iş bakanlığınıñ ofisinde edi, Kuleba alıp barmıştı o vaqıt ve men o vaqıt söze çıqtığım vaqıt, çünki bazı yazılı bu düşünceleri oquduğım vaqıt biraz açuvlandım, açuvlandım da degil de, biraz raatsızlandım. Neden raatsızlandım? Çünki dersiñ ki, senelerden bu Qırım platforması qurulış olaraq çalışacaq da ve bütün bu planlarımızı bizler böyle devamlı olaraq düşünmeye kerekmiz. Men dedim, maña köre öyle degil. Maña köre Qırım platforması bu böyle bir mehanizmi. Dersiñ ki, böyle bir, bilmeyim, isteseñiz böyle bir anahtar kibi, bu kilitni açmağa ve ondan soñra ayrıca böyle bir konstruktsion, böyle bir quruluş keregi yoq. Çünki Qırım azat etilgenden orada başqa mehanizmler çalışışı kerek. Misal içün, muhtariyetimiz, orada başqa qanunlar qabul etilişi kerek ve orada milletimiz yeniden, elbette, biz endi milliy organlarımızı iç bir vaqıt endi milliy organlarımızdan vazgeçmeycek, Qurultayımız, meclislerimiz, meclisimiz ve yerli meclisler, bular devam etecekler, amma olarğa saylavlar ötkermege kerek ve ondan da endi başqası, bu Qırım muhtariyetini idare etmesi içün orada em parlamento, em ükümet qurulışı kerek ve bu ükümet ve Qırım muhtariyetiniñ parlamentosı yeni qanunlara esaslanıp saylanışı kerek ve bularnı bularnıñ etrafında çalışmağa kerek ve biz bunı ne qadar istediğimiz kibi tez olmasa da, amma birinci adımlarnı başladıq da, işte geçen senesi bu tamırlı Ukrainadaki tamırlı halqlar içün qanun qabul etildi. Şimdi çoq acele bu qırımtatar halqı statusı etrafında çalışmalar kete. İnşallah bu sene bu qabul etilse, o zaman işte Ukraina Anayasasına deñişmeler giderilmesi nevbet kele. Cenk vaqtında Ukraina Anayasasına, Ukraina Konstitutsiyasına deñişmeler giderilmey, çünki yasaq. Amma inşallah cenk de yaqında biter ve oraya kerekli deñişmeler giderilir ve o sebepten Qırım platforması ya da diger qurulışlar keregi yoq. Bizler hepimiz Qırımda birleşecek, qavuşacaq ve Qırımnıñ keleceğini ve milletimizin birinciden keleceğini keleceğine işte yeni qanunları qabul etip çalışacaq. Bularnı bularnıñ etrafında çalışması şimdi kerek ve kelecekte birleşmeye kerek bu printsiplerniñ etrafında. Bu qırımtatar halqınıñ statusı ile bağlı qanun etrafında laf etecek olsaq, çalışmalar alıp barıla dep ayttıñız. Menim añlağanıma köre, bu qanunnı artıq bar, yazılğan edi. Üzerinde çalışasıñızmı maddelerniñ? Şimdi çoq vaqıt, ebet, seneler keçti. Elbette, baqıñız, 2018-nci senesi biz üç leyha etrafında çalışmalarımızı bitirmiştik. İşte, bu tamırlı halqlar içün qırımtatar halqı statusı ve Ukraina Anayasasına giderilecek deñişmeler. Ve biz bu paketnen qabul etkenini çoq istemiştik o vaqıt ve davrandıq, amma becermedik. Olmadı. Şimdi bu ayrı-ayrı bu qanunlar qabul etilgeni sebebinden ve bazı deñişmeler de insanlarnıñ qafalarında deñişmeler oldı ya da durum bazı farqlı şimdi ve biz bu eveldeki azırlanğan leyhanıñ etrafında tazeleştiriyik onı, öyle söylemeye mümkün. Çoq zor kete bu çalışma. Men ince böyle çoq açıqlamağa istemeyim. çoq zor kete, çünki bazı orada gidirilecek printsipler Ukraina Anayasasına deñişmeler gidirilmeyince bu qanunda bu printsipleri gidirmesi, yollar bulunması çoq zor. Misal içün, bu devlet Ukraina dili ve qırımtatar milliy dili. Bunıñ etrafında şimdi bazı tartışmalar bar, daa başqa bir meseleler bar. Amma, bilesiñiz, iç bir vaqıt 100% istediğin kibi qanun qabul etilmey. Eger bu çezilecek meselelerin esas böyle problemalarını çezecek böyle bir qanun olsa, soñ o qanunı daa iyeleştirmek, yahşılaştırmaq içün çalışmalar devam etilebilir. Amma birinciden burada işte qırımtatar milletiniñ kendi toprağında, kendi avtonomiya şekilinde kendi devletçigini qurmasına haqqı olğanı bu qanunda mıtlaq orada kösterilişi kerek ve onıñ etrafında şimdi çalışırıq. Ya mına vatandaşlarımız şunı da soray, asılda status ile bağlı qanun tamır halqlar ile bağlı qanunnen, yani nenen farqlana? Çünki tamır halq olaraq statusımız belli. Şimdi bu qanun bizge ayrı ne berecek, tamır halqlar statusınıñ bermegenini? Şimdi qanun, qanun, qanunlar azır da, azır deyim, daa yoq, daa registratsiyadan keçmedi, amma bularnıñ etrafında çoq qonuşmıştıq. Elbet, qısqadan söyleye bilirim. Bu tamırlı halqlarnen bağlı qanun, bu ramoçnıy, umumiy. Orada printsipler kösterilmiş. Qırımtatar halqı statusı burada mehanizmler ve birinciden qırımtatar milliy organları Ukraina qanunlarınıñ içine gidirile. Qurultay nedir? Qırımtatar Milliy Meclisi nedir? Qırımtatar milletiniñ tamırlı millet olaraq em esas haqları neden bağlı? İşte bu meseleler açıqlana ve bazı yerlerde, elbet, bu qanundan da bazı yerlerde mehanizmler yoqtır. Bazı normalar umumiy, amma bazı normalar çoq konkret şekilinde ya da böyle incelikleri de kösterile. İşte, bundan qırımtatar halqınıñ kendi vetanında statusı nasıl realize etilecek, nasıl yerine ketirilecek, bazı bu maddelerde işte bu mehanizmler orada kösterile ve qabul etilgen soñ bu mehanizmlerge köre davranacaq. Misal içün, qırımtatar milletiniñ Qırım muhtariyetiniñ organlarındaki temsilcilik, bu nedir? Bu temsilcilikni nasıl yerine ketirecek? Saylavlarnen mi? Saylavlarnen olsa, nasıl printsipler bu saylavlarda? Kvotalarmı, digerlerimi? İşte bu episi qanunlarnen bağlı. Siziñ fikiriñizce, şimdi Ukraina parlamentosında bu kibi qanunnı qabul etmek içün istek mevcutmı? Zaman er vaqıt deñişe. Bilesiñiz, bu nasıl bu sabadan azbara çıqasıñ da, yel bugün günden edi, ekinci künü başqa taraftan kele, ya da ava yelsiz keldi, ya da yağmurlı, bulutlı. İşte, siyasette de öyle. O sebepten, onıñ içün böyle bir istekler ya da haqlar qabul etilecek zamanları, zamanlarda çoq zorlanmaya kerek de ve vaqıtında tek azırlama degil de, leyha azırlana ola bilir, amma parlamentodaki durum belki bu leyhanı qabul etilmesine fırsatlar vermez. Şimdi daa, maña köre, bu pencereler açıq kibi deyler de, eger böyle Rusiyadan biraz çevirsem, işte qabul etilmesine daa şanslar bar, şanslar bar. Yarın öbür kün nasıl ola bilir, söylemesi şimdi zor, amma siyasette böyle çoq ögde olacağını qanunlar, qanunlar azırlamaya kerek, talap etmeye kerek, amma deyim ki, fırsat olğanı vaqıt çoq uzatmamaq da keregi degil. Eger bazı isteklerin yerine bu sefer ketirilmege böyle bir zorluqlar olsa, kene de qanunı tez-tez qabul etmege kerek ve soñra. Gidirilmediği maddeleri kelecekte yeni fırsatlar peyda olduğu vaqıt qanunı biraz quvetleştirmege mülkün. Amma men söylediğim şimdi onen bağlı degil ki, böyle boş qanunları da, boş leyhalar olsa, olara yol açması. Yoq. Er bir qabul etilgen qanun ileri gitmesine hızmet etişi kerek, yerde toqtaması mümkün degil. Şimdi, demek, qırımtatarlar ve halqımız meselesini devam eter ekende, çoqsularından şöyle bir şeyni eşitem, bunı da siznen laf etmege istedim. Böyle bir cümle quralar ukrainalılar, Ukraina siyasetçileri, Ukraina arbiyleri ve ilâhre, Qırımnıñ azat etilgeni vaqtı kelgeninde qırımtatarlardan areket bekleymiz, deyler. Qırımtatarlarnıñ azır olması kerek, deyler. Siziñ fikriñizce, Ukraina devletiniñ, Ukraina ordusınıñ Qırımdaki halqımızdan, qırımtatarlardan ve Ukraina vatandaşlarından beklentileri neden ibaret, mına azırlıqlı olmalımız degenleri vaqıt söz ne aqta kete? Şimdi baqıñız, Ukrainada aşağı-yuqarı bir 40 million kişi yaşay. Ve böyle kendi fikirlerini açıqlağan kişiler da çoq farqlı ola bilir ve öyledir, farqlıdırlar olar. Ve şimdi Qırımnen, qırımtatar milletinen böyle bağlı olğan ve seslendirilgen her bir fikirge bizge hemen böyle bir büyük diqqatnen ve azırlıqnen işte böyle bir yapışması keregi yoq. Amma nege diqqat olmaya kerek? Böyle siyasette, Ukraina siyasetinde körümli olğan böyle tüşüncilere ve genel tüşüncilere. Şimdi, misal içün, Ukraina işğal etilgen topraqlarnı azat etilmesi içün kerçekten de bütün toplum kendi birleşip, er bir insan kendi issesini qoşması kerek. Burada bazıları ayrı-ayrı böyle bilgileri köz ögüne almaylar ve Qırımtatarlara keldiği vaqıt, maña köre, böyle aqılsız sualler da seslendireler. Misal içün, deyler ki, neçün siziñkileri hepisi şimdi Qırımdan çıqmadılar da ve erkekler, misal içün, ve Ukraina silâhlı quvetlerine girmediler, asker olmadılar. Şimdi böyle kişilerge añlatmağa kerek, oradaki Qırımnı şimdi saqlağan ve Qırımda rus işğalcilerini qabul etmegen toplumınıñ orada olğanınıñ ne qadar çoq faydası ve Ukrainağa gelecekte azat etilmesine daa çoq faydalı olacağını añlatmaya kerek. Şimdi deyler ki, ebet, Ukraina askerleri Qırımğa yaqınlaştığı vaqıt Qırımdaki yaşağan insanlar tarafından böyle ziyade körümli, çoq enerji böyle bir davranmalar olurmı? Men deyim, ola bilir. Ola bilir, amma kene de çoq faktorlarğa bağlı. Qırımda tek qırımtatarlar yaşamay ki. Qırımda eñ azı 500 biñ etrafında Ukraina, etnik ukrainlerniñ toplumı bar. 500 biñ. Bizler, Alla versin, orada 300 biñ olsaq. Ya da ondan da başqa şimdi milliondan ziyade Rusiyeden kelip orada yerleşken rus vatandaşları bar. İşte bu her bir toplum nasıl davranacaq ve olarnıñ davrandıqlarına köre böyle bir umumiy bir orada deñişmeler olacaq. Maña köre, Rusiyeden kelgen Rusiye vatandaşları Qırımdan zumağa yol aracaqlar, qaçacaqlar olar oradan. Bu bir yöneliş. Ekinciden, Qırımda susıp oturup, kendi seslerini böyle bir başqasını qorçalamaq içün qorqup ağızlarını qapatıp oturğan kişiler biraz ruhlanacaqlar. Olar da bir şeyler söylemeye başlaycaqlar. Ya da bizim vatandaşlarımız gibi qaraman insanlar, kimler mahkemelerin yanına varalar, kimler insanlarımızı basqın ettikleri vaqıt olarnı qorçalamağa ya da işte böyle bir qol tutmaq içün evlerniñ yanında toplanğan kişilerimiz daa çoq aktiv olacaqlar. Şimdi orada böyle silahlı ya da bilmeyim başqa bir formalarda ruslara qarşı çıqışı olacaqmı, olmaycaq, öyle şeyleri men aslı qonuşması doğru degildir deyim. Çünki oradaki bütün bu er bir toplumınıñ davrandığı o qadar çoq böyle bir qısqa bir zamanda olıp geçecek ki, oradaki insanlar bize köre, maña köre, şahsiy köre, oradaki insanlar kimler Ukrainanı bekleyler, kimler Rusiye işğaline qarşılar, kimler rusların orada daa çoq saqlandıqlarından bizge ne qadar başımıza facialar ve zararlıqlar kelecegini añlağan kişiler, elbette, olar soqaqlarda, meydanlarda olacaqlar ve olar Ukraina askerlerini destek etecekler. Şimdi bu, men söylediğim böyle bir umumiy. Başqa böyle bir konkret olaraq söylemesi çoq zor, çünki askerlerin davrandığına da çoq bağlı. Misal içün, şimdi Harkov bölgesinde orada 400-den ziyade köyler, qasabaları azat ettiler. 400-den ziyade. Siz bir köyde, oradaki köyde, köydeşler taş ya da tayaqlar alıp qollarına ruslara qarşı çıqtıqlarını duyduñızmı? Men duymadım. Çünki oların işi degil bu. Bu askerlerin çalışmaları. Oların ise şimdi Qırımdaki yaşağan qırımtatarların ve diger insanların, kim rus işğalcilerini qabul etmey, tanımay ve olarğa yaqınlaşmay, oradaki insanların bütün şimdi yapqanları ve yapacaqları kendilerini saqlayıp, orada kendilerini ve etraflarını sağlam böyle tutması ve bu sağlamlıqtan Qırım azat etilgen soñra Qırımnıñ devam etmesine yardımcı olması. Amma mına Qırım meselesini devam eter eken de, anda ruslar, bilesiñiz, Keriç köpründen kiriş, çıqışnı, demek, bu seferber yaşında olğan erkekler içün qapattı. Mahsus, demek, böyle razılıq kâğıtı olmağance, savaşa bilecek, cenkke qoşula bilecek erkeklerniñ Qırımdan çıqışı yasaq. Bu, halqımız içün şahsen angi bir telükelerni taşımaqta? Şimdi bu da böyle haberler biz de alayıq, amma da soñunace qapattılarmı, qapatmadılar, olabilir. Belki de bu şimdi böyle bu yürütilgen fikirler böyle bir test kibi. Daa qarar almadılar, amma endi muzakere etkenleri toplumın içinde toplumnı ögreneler. Şimdi insanlar ne diyecekler, nasıl buña qıymet kesecekler? Qırımnı Qırımnı qapatması şimdi çoq qolay. Herson tarafından orada bloklar qoyuldı ve Keriç taraftan işte köprü qapattım, o qadarlıq şey. Er bir insan dersin ki, qapalı bir yerde qaldı. Böyle olabilir, eger Rusiye bu mobilizatsiya ilân etse. Mobilizatsiya ilân etilse, elbette, bizim milletimizin başına daa ziyade zorluqlar kelecek, bunı açıqtan söylemeye kerek. Ve erkeklerimizi Rusiyeniñ ordusına almaq içün mecbur etecekler. Bunı biz sizlernen beraber de aylarnen qonuşmıştıq ATR televizionınıñ programmalarında ve işte burada insanlarımıza seçim etmege kerek olacaq. Seçim etmege kerek olacaq, çünki ekisi de, bu seçimin eki tarafı da. insanlarğa büyük zarar ketirecek, ağırlıq ketirecek. Birinciden, eger hiç bir endi çaresi olmasa, Rusiye askerligine girmesine, varmasına insanlar red etecekler, yoq deycekler ve bu insanları ruslar becerdiği qadar işte hapiske bıraqmaq içün davalar açacaqlar ve bazıları hapiske de tüşebilirler. Amma bu hapis bütün ömür devamı olmaycaq ki, bütün ömürlerine devam etmeycek. Amma askerliğe girseler ve cenkke yollasalar, burada kendileriniñ hayatlarını coyacaqlar ve digerlerini de öldürmesine sebepçi olacaqlar. Bunı yapması mümkün degil. Çoq yazıqlar olsun, burada üçünci seçim etmek içün yol yoqtır. Dedim ki, seçimin eki tarafı da insanlar içün çoq ağır olacaq. Amma ağırlıqtan ağırı da var, burada seçim etmege kerek. Bu vaqıtecek eger insanlar bu meseleni çezmek içün davranmamış olsalar, Rusiye mobilizatsiya ilân etse, insanlarımıza, erkeklerge çoq zor olacaq. Amma buña erteden kendilerini azırlaması kerekler. E, çoq doğru ayttıñız, beterinden beteri bar. O sebepten, aqiqaten de, bugünki şaraitlerde tam noqtağa tüşken bir ata sözümiz. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve meraqlı subet alıp barğanıñız içün. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov.